Ah, sabi ko, Taga-asa, buday. ikaw taga-asa ka. Tuwa na mail. Na, Robinson to, dako ah. Ito lagi kami ino. Pakpas na lagi ta. Ulo mo. Mata gani sa dagang kanangutan na po ta nakaabot. Nagadi na ta magbalik diri aday. Oh, Ito huna-huna no. Pangutan na. what malagit ah. Toros Mario. Diba nag-viewer na si Kuan din? O attorney lagi? Manugang ko na Oh, betul ni dagang viewer ni Kuan kanawa karon ni nag-viewer ni Ma'am Dana. Kuan naman sila laming mga Kuan. Kuan na may Saba, kay. Oh. Dahil dagkong kuan. Basig friend mi Ma'am Dana. ko sila kay busing na. Di lagi. Si Wa. Surya. Budil asa na yun po si budil ko sa Pula. Asa muday. Mar picture mi mar dire. Ay. So di ana mi sa Convention Center of Tacloban City. So guys, naglaglag sa mi kadali guys kay ugma bakbaka na. Bakbaka na yan. So mo dai ni I love Tacloban. Ah guys. Sure. Doon na siya guys. So naguna na. Naguna-una na dito si vlogger Mario. Vlogger sa San Vicente ay Sangahon. I love Tacloban. So mag-picture sa economy diriya kay katagsa naman mi kaari. So Tacloban City Convention Center. I love Tacloban. Mga vlogger